Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog kuv tsoom MC sawv daws. Tau ob peb hnub no tsis tau mus tsev, tsis tau mus thaij qeb rau peb sawv daws tau saib lawm, ces kuv yuav los kaw me ntsis lus rau daim duab qaib ntawm no rau peb tau saib ua si xwb. Hnub no mus hauj lwm thiab ces tsis khoom mus tsev thiab ces tsis laib thaij li na, ces los thaij pem ua si ntawm no rau peb sawv daws tau mloog ua si. Cov phooj ywg uas yuav qaib mus na, nej puas tau coj mus cuab li cas thiab nej teb chaws qaib puas tau quaj li cas lub caij no, nej coj mus dim puas tuaj li cas? Yog nej twg tau los saib daim clip video no, nej cov yuav kuv cov qaib mus coj mus dim tuaj li cas ces xa los kuv saib thiab. Cov tsis tuaj li cas no los ho qhia tuaj thiab na. Es tus ntej no thiaj paub ceev qaib rau nej sawv daws tau coj mus dim coj mus cuab saib puas tuaj li cas. Thiab yuav txog caij dim qaib tiag tiag lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nkag lub 12 hlis no lawm, lub ib hlis ces qaib qus twb pib quaj na. Cov qaib qus coob ces lawv twb dim tau lawm, tab sis muab pib peb thaj tsam no thiab lwm qhov ces tsis paub, tab peb thaj tsam no ces qaib qus quaj tus puas nyuag thiab tab sis tsis tau quaj coob na. Ib tag kis no quaj ib tug ob tug ntawd kuj quaj thiab tab sis tsis tau quaj coob pes tsawg. Ces nkag kiag lub ib hlis no ces quaj heev na. Ces yog leej twg tsis tau muaj qaib ces kav tsij maj maj yuav qaib mus na thiaj tau dim. Yog dhau lub caij no mus ces yuav mus caum qaib qus ces yuav tsis tau khoom los xa qaib thiab. Ces cov dim tuaj los ntshe yuav tsis muag thiab yuav tseg nyob tso me nyuam lawm thiab. Ces leej twg tseem tsis tau muaj qaib no ces kav tsij maj thaum lub caij qaib qus tsis tau hawj no, yuav coj mus fwm cia los yog coj mus kov kom seej es thiaj tau dim na. Ces qaib yuav tag thiab lub caij no mus, yog tsis muaj tus yuav lawm ces yuav tsis muag thiab yuav cia nyob tso me nyuam thiab yuav coj mus dim tus puav xwb ces tsis khoom los xa qaib thiab coj los faib rau sawv daws lawm. Leej twg tseem tsis tau muaj qaib ces maj lub 12 hlis no kav tsij yuav mus coj mus kov kom seej lub ib hlis ob hlis no thiaj li caum qaib na. Nyob thaj tsam no no mas tej zaum yuav tsis tau quaj heev, yuav nkag lub ob hlis peb hlis mas qaib thiaj quaj na, nyob rau khej no no na. Peb khej no ces yeej tsis tshua no pes tsawg ces ib hlis no ces qaib qus yeej pib hawj os. Ces yuav tau mus caum qaib ces tsis khoom xa qaib rau nej thiab. Ces leej twg tseem tsis tau muaj qaib dim qaib cuab, xav tau qaib dim qaib cuab no ces kav tsij maj na, kuv tso peb tug thiab kuj xav muab tso tawm thiab na. Tsis muaj sij hawm los kov thiab ces xyoo no xyov tias yuav puas tau kov qaib thiab xyoo no. Mus ua zog mus ua hauj lwm ces lawv yuav pauv vib thim ua hauj lwm thiab no ces ntshe yuav tsis tau los kov qaib thiab. Ces ntshe tsis muaj sij hawm kov qaib ces leej twg xav tau los yuav muag tag nrho na. Yuav tseg tib tug laus pov pham tseg nyob tso me nyuam lawm xwb. Ces tshuav muaj peb plaub tug xav muag tawm, leej twg tsis tau muaj qaib dim no ces ho tham tuaj mam xa suab quaj los saib puas nyiam li cas. Yog nyiam ces muag yuav mus na, ho tsis nyiam los tsis ua cas, tsis nyiam ces tseg nyob lwm xyoo thiaj tau dim thiab tso me nyuam ces lwm xyoo mam li muag tau. Yog leej twg ho nyiam raug no ces ho yuav mus dim na. Cov ntawm no ces yog tib co nab qaib xwb tuaj tuaj xwb. Tso cov laus zoo zoo thiab niam txiv pog yawg los yeej yog noj qaib tuaj tuaj xwb na. Ua tsis zoo pes tsawg tab sis mas yeej yog noj qaib tuaj xwb ces tej zaum yeej yuav tuaj, tuaj ntau mas tsis lav thiab, yuav tuaj tus puas nyuag thiab yeej yuav tuaj thiab na. Ces leej twg tsis tau muaj qaib dim qaib cuab xav tau ces hu rau kuv na. Kuv tus npawb xov tooj nyob tom qab tom no, kuv mam li hais rau ntawm no. Tus npawb xov tooj yog 23876723 na, 23876723. Leej twg tau hnov lawm no ces sau ncaj nraim rau kuv tus npawb xov tooj no na. Kuv muab tso rau hauv qab no thiab nej mam li sau tuaj. Nyiam ces hu kiag tuaj rau kuv xwb na. Nej comment tuaj ces tej thaum los nkag saib ces thiaj pom, tsis nkag ces tsis pom na, ces tsis tau teb tsis tham rau nej. Ces twb ntev ib ob hnub mam teb ces nej ho mus hauj lwm ces nej tsis khoom lub ko los saib thiab na, ces nej tsis pom na. Ces leej twg xav tau qaib no ces hu kiag rau npawb xov tooj tuaj xwb thiaj li yooj yim na. Hu kiag los yog xes kiag rau kuv, tus ntawd yog npawb WhatsApp na. Hu kiag los yog xes rau kuv na ces mam li xa rau nej saib. Nyiam los yuav, tsis nyiam los tsis ua cas na, saib xwb. Nyiam tus twg kuj yuav mus, tsis nyiam los tsis ua cas na. Tab sis cov no muab hais tias tshuav cov nqi kim zog lawm xwb na. Cov no yog cov zoo thiab yog yus khav liam cia xwb ces yeej nyuaj siab zog, nqi siab zog na. Ces leej twg xub tau las qhav no ces thiaj tham tuaj thiab, yog xub tsis tau las qhav no ces txhob tham tuaj kuj nkim sij hawm thiab na. Cov no cov yus khav liam cia yus tshem dib xwb ces tej no yus ho tsis khoom thiab ces tej zaum yuav muab tso tawm thiab ces thiaj hais rau peb sawv daws, yog leej twg xub tau las qhav thiab nyiam tiag tiag mas thiaj hu tuaj. Las qhav yeej siab tsawv na, las ib ham las ob xwb. Ces leej twg xub lawm las qhav ces mam li hu tuaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los ntsib nej li no xwb na. Yuav txog caij dib qaib tiag tiag lawm ces lub ib hlis no ces dib heev na, ces kav tsij maj maj na. Thiab leej twg xav tau hlua khi qaib los kuj tseem tshuav thiab na. Hlua khi qaib kuj muaj thiab, tsis tau muaj hlua khi qaib ces maj maj na. Li ntawd.